Nan zaten cibai, tuiṭum ah kan Chin ram le kan Chin mipi hrang sur le sa lakah bom le cerek zuangzam thihnak khamtlang ṭihnung phunphun lakah nunthap rori ih ṭuantu Doctor Anging sunlawihnak hrangih hla an timtuahmi thlirnak, react-nak kan nei ding a si. Ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm. A hmaisa Doctor Anging tu hi zo a si timi a tawizawng tein kan zoh ta ding. Doctor Anging ti ih kawhmi le theihlarmi Anging tu hi Mandalay khuapi ah sibawi doctor ṭuan in fanu pakhat te an nei ih innsang nuam zet thawn khuasa an si. Kum 2021 ih ralkap in rampi thuneihnak an lak hnu, a fanu neihsun te tanta in ralkap khawngsil donak ah a feh suak ih a thiamnak, sibawi thiamnak hmangin ralkap khawngsil donak ih pumpe awtu mipi siatsuah aw hriamtuar pawl le damlo pawl seh, cun kan mipi ralkap damlo pawl hriamtuar pawl khal seh rak bawm rerotu a si. Cutin Chin ramkulh Mindat peng sungah zuang lut in bom ṭulmi Chin mipi nasa zetin a bawm ih kum 2022 sungah tla khan leitlun ih nunau numi micia neh biktu mipum 100 lak ih hrilsuahmi ah a tel ve a si. Chin ram Mindat peng sungah hrambun in Chin mipi damlo pawl seh, CDF Mindat hriamtuar pawl khal seh, nasa zetin a tuamhlawm. Cu lawng men a si lo, a neihsiah sumpai rori khal in a bawm a si. Leitlun hmun dangdang ih um mipi hnenah fundraise a tuah ih, cumi ihsin mi harsa pawl a bawm rero a si. A sungsuak a fanu neihsun te thaw rori hman in duh vek ih um ngah loin a sur a sa lakah seh, Kawl ralkap ih vanzam in bom an thlaknak lak le cerek zuangzam phunphun lakah Chin mipi bawm in cangvai rerotu a si. Doctor Anging hi Kawl ralkap in kai ngah tengteng an tum ṭeuṭeu mi wanted list lak ih tel a si ve. Chin ramkulh thlanglam Laitlang, Matupi khuapi, Mindat khuapi, Kanpalet khuapi, Cinrueng khuapi ti pawl Chin Brotherhood pawl in Kawl ralkap kut sung ihsin an rak lak lai pawl khalah nasa zetin hriamtuar pawl tuamhlawmtu le fund khal hawlsak rerotu a rak si. Thlanglam Laitlang Kawl ralkap kut sung ihsin a zalen hnu, saklam Laitlang Falam khuapi lak do awknak lai khalah amah rori Falam khuapi ah hung in ralram rori ah a feh. Kan mipi ralkap hriamtuar pawl a tuamhlawm, sumpai rori khal a bawm. Hi tluk ih kan Chin ram le kan Chin miphun hrang pumpe aw ih ṭuantu miphun dang an um hi ngaisan a va um lawmmam ve ti uh law. Kan Chin mi sungin mifim, mithiam, mino ṭhaṭha tam zet Chin ram suahsan in an tlan thluh ti lai ah, a rethei hnianghnimi Chin ram panin duhdawtnak thianghlim thawn hiti vekin a pumpek awknak hi sunloih tlak, upat tlak le ngaisan tlak rori a tling ban a si. Tuiṭum ah hin amah sunloihnak ah tiin Mindat peng kan mipi in hla an tuahsak ih a ṭha in khua an ruat thiam nasa ngaithlaknak kan nei ding. Video sungah sim ṭulmi tete tla an um ih video zoh phah in a remcaan caannak ah kan cawlter ding ih cutin kan sim phah vivo ding a si. Tu ah video kan zoh tlang hnik pei. Video hi a music ra lang dan te a mawi riangro nasa, a mak lawlaw a video te sin kan Chin ram tupi sung ih vate ai, tlang khat le tlang khat lang riahri te, phirivau aw te, ti riangro te, khami aw te thawn an vun thok ih a mawi ka ti nasa, lung a len zet, kan Chin ram ngai a na duahdo. Ih an video thoknak ah hin Mindat khuapi siseh, Chin ramkulh hmun dangdang ah theitawk suah in dothlengnak ah a pumpe awtu, hmin tarlang ngam lo sibawi pawl khal upatnak kan pe a si, tiin an ngan. A thoknak music te hrimhrim hin lung a len zet a si. Chin ram mawinak thawn milaw in music mawi zet in an tuah thiam ih thinlung a hip nasa kan vun ngai peh ding. တစ်ချိန်ချိန်မှာ နှုတ်ဆက်လို့လှမ်းကွယ်ကြရင် ငါတို့ရဲ့ ရင်မှာ ကမ်းလဲလှမ်းဖို့ မလွယ်ဘူး။ ဂုဏ်ယူပါတယ် ချစ်များအားလုံး ထက်လင်းလက်သူ တို့ရဲ့ တောင်ပေါ်မြေ ကျောခိုင်လို့ မမေ့ပါနဲ့။ Hey, yeah. Khatawk te kha nan hmu maw? An pawh aw lai, an tlan rero lai, khami clip te kha nan rak hmu ngah maw? Kan vun zoh sal ding khatawk te ciah kha. Himi zawn te hi vun mitthlam hman uhla khuitawk zawn ha si aw. A thei nan um aw. Hi zawn hi Falam khuapi sung a si. Pu Than Cong te inn hmai zinpi zawh in Falam khuapi lak do awknak ih hriamtuar kan paralṭha pawl pawi an tlan rero lai fang a si. Mitui kan sim zo bang khan Doctor Aung Nging hi Falam khuapi lak lai khalah nasa zetin pumpe awtu kan Chin paralṭha Falam khuapi lak do awknak lai hriamtuar pawl nasa zetin tuamhlawmtu le pumpe awtu a si. Uar um ngaingai a si. A video pawl, cun a zuk pawl Falam khuapi an rak lak lai pawl ah tla khan a run tarlang rero ih, khanah khan mi tampi Falam khuapi kan ngai duahdomi cu kan rak zoh thei, kan hmu thei a si. Himi an video sung khalah hin hi Falam khuapi ih an cangvaihnak tete pawl, mina an tuamhlawm lai pawl tla video sungah hmuh theinak um ih, kan vun zoh peh hnik pei. Chorus sung a luh hlanah himi zawn te kha a cang khatnak kha kan vun zoh ding. Video sungih an tarlangmi zuk pawl hi Doctor Aung Nging in kan Chin nauhak tete pawl le kan Chin mipi damlo mangbang aan hai pawl a tuamhlawm rero lai zuk an si ih, a cangvaihnak tete pawl an tarlangmi a si ko. Ih a hlathu hrimhrim khal hi an ṭha zet. A thianghlimmi duhdawtnak thawn Chin mipi a bomnak hi upat a um hleice. Chorus te kan vun ngai ta ding. A chorus nak kha kan vun zoh peh ding. A hlathu hi Kawl a si vekin kan unau Mizoram lam in seh, ram thumnak ih a ṭhanglian kan fanau pawl cun an thei lo men thei. Asinain tuiṭum ah hin a hlathu hi cu ka run let lo mai ding ih a ṭulnak zawn tete sawn ah a thuhla ka run sim sawn ding a si. A hlathu ahcun hmunrawn Kawlram ihsin Laitlang ah a hung thlengtu lengnu Chin mipi hrang an ṭulnak pawl tla a bawm ih a pumpek awknak pawl an sunloihnak thu bik a si ko. Cule verse hnihnak hi kan vun ngai peh ding ih a karlak ah colh ṭulnak tete le ka sim duhmi um si le kan vun ngai peh ding. Cutin a nettabik ah a hlathu hi a zatein kan ngai peh ding a si. A verse hnihnak kan ngai peh pei. A hla thu kha Kawl ṭong thei pawl cu nan rak thei cio ding ih a mak nasa ka ti. Hi hla vun ngai ih a hla thu te vun ruat in kan Chin nunphung le kan Chin miphun umtu dan te thawn vun mitthlam tikah thinlung tla hno zet a si. Hi tlukin an phuah thiam ih ṭha ka ti zet a si. A video sungih zuk kan hmuhmi hi mina a tuamhlawmnak pawl kha an si ih kan Chin paralṭha hriamtuar pawl an si hai. Nauhak tete le mipi pawl khal Kawl ralkap in vanzam ih bom an thlaknak ih hriamtuar pawl tla an si. Ih a verse hnihnak ih a hla thu te hi a va thuk lawmmam ve ka ti. Arsi pawl hnak hman ih tleuh sawntu ti tiang rori in hlaphuahtu hin a sunloih a si. A phu ka ti zet. Ti men sehla ram ṭhat lai hmanah thlanglam Laitlang hi sibawi ṭhiṭha hman um lonak hmun a si. Tuvek rambuai lai saling ah Doctor Aung Nging kherkher rak um lo bang sehla ziangtluk an harsa pei. Hlaphuahtu ih ti bangin kan Chin mipi hrangah arsi hnak hman ih tleuh sawn rori a si ko. A phuah thiam ka ti nasa, a hla thu tla hi vun ruat hman uhla a ṭha ka ti zet si. Verse hnihnak a cem tiang kan vun ngai ta ding. A verse thumnak te khalah khan sim duh ka nei. A mi tuamhlawm dan pawl zoh rero tikah thinlung mitthli a tla thei a si. Hi tluk lawmmam ih pumpe aw, miphun dang sawn in hiti tlukin kan Chin miphun in ra tuamhlawm, hi tlukin kan Chin miphun a duhdawt ih zawnruahnak a nei timi hi cu a va mak lawmmam ve ti aw. Midam lo pawl a tuamhlawm lawng a si men lo kha nan rak hmuh kha. Nauhak tete pawl le ei in ding nei lo harsa pawl bomnak a phunphun khal a pe a si kha video ih kan hmuh rero hi maw? Sa le ral lakah bom le cerek lakah a caan caan ah ek inn sungah midam lo pawl a tuamhlawm, a caan caan ah leikhur sungah an relh. Tui video ih kan hmuh rero mi pawl hi lem an cang men a si lo. A taktak rori kan Chin ram ih thlengmi, a taktak rori ih kan Chin miphun duhdawtnak thawn hna a ṭuan rerotu Doctor Aung Nging ih cangvaihnak pawl an si. Tuah a verse neta bik kan vun ngai tlang ding. Khati khan kan post sung ding ih a cemnet ah kan ngai ding pam. A video cu khati kha si, tui verse neta bik ih ek inn sung ih hriamtuar pawl a tuamhlawmnak ti vek, cun motor sung ih an thiar luh lai ti pawl kha Falam khuapi do awknak si. An liangben ah tla khan PDF Zoland pawl ih liangben tla cuang nasa. Khati vek rori in a tak ih hnaṭuantu a si tikah hi a parah hi lungtla awi ngaingai a si. Khati khan a video cu a cem. Amah khal hin kan Chin miphun le kan Chin ram hi a duhdawt taktak ti a fiang. Kan hnam thuamte thawn a thuam aw tla hi cu a mawi hleice ti ding a si ko. Kan Chin ram fing le tlang mawi riahri te, lungput thiangte neimi Doctor Aung Nging a hung thlen hi cu Pathian thluasuah a si lo kan ti thei ding sawm. A nunzia mawi le a hnaṭuan a va mawi lawmam ve. Doctor Aung Nging, Chin mipi in kan suang in kan lo upat tuk lawmam a si.